Iawn te. I fi bersonol, mae'r iaith Gymraeg yn bwysig iawn. Mae'n cael ei eni mewn i a cael ei godi mewn gymuned Gymraeg. Dal yn defnyddio fe, dy ffrindiau a'r tulu. A hefyd, yn bersonol, wedi rhoi manteision mawr i fi. Wedi gweld yn blant yn unan hefyd mynd trwyddo addysg drwy gyfrwng Gymraeg. Mae'r iaith Gymraeg i fi'n bersonol wedi rhoi cyfle mawr i fi. Fel ni siarad am agor bysiau i gael trafod pethau ar enghraifft ysgolion yng Nghymraeg. Mi'n defnyddio mwy o Gymraeg nawr nag i fi erioed yn bywyd cyfasiynol.